Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan kekal selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan diam kamu berjaya mencuri perhatiannya. Teman-teman, di tema bacaan kali ini kita akan cuba memperlihatkan keberkesanan diamnya kamu terhadap seseorang. Seseorang yang berjaya kamu curi perhatiannya di saat kamu mendiamkan hubungan ini. Kini dia sangat terkesan sekali dan kembali fokus ke arah kamu. Apakah kamu tahu siapakah si dia ini? Baiklah, kita teruskan saja kajian reading hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Sebagai peringatan, bacaan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi dan situasi kamu. Berbijaksanalah dalam menyesuaikan setiap readingan dengan kondisi hubungan kalian masing-masing. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan menarik energi dia dahulu dan kita akan cuba lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang kamu berjaya mencuri perhatiannya ketika kamu mendiamkan hubungan ini. Siapakah dia? Seseorang yang berjaya kamu curi perhatiannya di saat kamu mendiamkan hubungan ini. Perhatian siapakah yang berjaya kamu tarik di sini? The knife. Wow. Teman-teman, jelas terlihat ya. Teman-teman, jelas terlihat ya. Di sini sepertinya mungkin beberapa di antara kamu ya, sama ada baru memutuskan hubungan ini dengan seseorang ini, ataupun kamu merasakan hubungan ini diputuskan dengan cara yang cepat. Sama ada diputuskan sepihak, ataupun kalian berdua ya setuju untuk memutuskan hubungan ini dengan satu sama lainnya. Nah, sesuatu ini berlaku dengan begitu cepat sekali, sehingga kamu merasakan ini terlalu pantas. Nah, kamu juga berdiri dengan seseorang yang sangat tegas, teman-teman ya. Mungkin ada beberapa perkataannya yang sering menyakiti kamu. Ketika berbual dengan orang ini ya, ada kalanya kamu merasakan orang ini cenderung merendah-rendahkan kamu. Nah, mungkin ya, dia ingin memberikan nasihat, tetapi tidak tahu cara yang betul. Ada kalanya kamu merasakan perkataan yang dia gunakan sangat menyakitkan hati kamu. Nah, mungkin orang ini mempunyai niat yang tulus, niat yang baik, tetapi dia tidak tahu cara ya untuk memperbetulkan sesuatu. Nah, untuk memberikan kamu nasihat dan sebagainya. Nah, di sini sering juga terlihat ya, kamu dengan orang ini sering selisih faham. Sesuatu yang mudah, sesuatu yang simple, tetapi sering salah faham di antara satu sama lain. Orang ini mempunyai pemikiran yang cukup tajam dan akan mengambil keputusan dengan cepat. Ada kalanya dia bertindak ya, berlandaskan emosi sesaat, mungkin di atas kemarahannya, frustasinya. Nah, dia cenderung melampiaskan frustasinya kepada kamu. Nah, orang ini teman-teman cukup tegas ya. Ya, tidak. Begitu orangnya ya. Dia mempunyai pemikiran yang cukup tajam dan tidak suka dikekang. Orang ini tidak suka dikontrol oleh kamu ataupun orang lain. Dan saya juga menangkap energi seseorang yang kurang sabaran. Segala sesuatu itu ingin dilakukan dengan pantas. Kita akan lihat lagi ya. Di sini jelas terlihat teman-teman ya. Kamu dengan dia ditemukan kerana takdir. Nah, ada benang merah di sini ya, yang mengindikasikan kalian berdua ini ditakdirkan untuk bertemu. Ada benang merah. Sedikit energi mengindikasikan ini mungkin mantan suami atau isteri kamu. Seseorang yang pernah bernikah dengan kamu ditakdirkan untuk bertemu ya. Nah, walaupun banyak pertelingkahan, salah faham dan sebagainya, entah mengapa ya, saya merasakan kamu cukup tertarik dengan orang ini. Walaupun dia cenderung menyakiti kamu, kamu cukup tertarik dengan dia. Ada sisi di diri kamu yang sehinggalah detik ini ya, merasakan seperti masih terikat dengan orang ini. Tetapi jelas terlihat ya, dengan kad pertama dan kedua ini jelas terlihat ya, dia memutuskan kamu. Nah, orang ini mungkin sudah pergi meninggalkan koneksi ini, memblokir kamu, ghosting, silent treatment, ataupun setelah pergi meninggalkan kamu. Kamu merasakan ada sisi yang masih terikat dengan orang ini,
Dan dengan sudut yang lainnya, orang ini juga masih terus memikirkan kamu. Sesuatu yang berlaku dengan pantas ya. Nah, ini energi yang saya tarik di sini. Orang ini seseorang yang mengejar keberuntungan, teman-teman. Mengejar pekerjaan, mengejar kerjaya, mengejar keuangan dan sebagainya ya. Sangat mementingkan pencapaian di sini. The skill. Dia seorang yang cukup seimbang, cuba mengimbangi kamu dengan yang lain, tetapi ketika dia merasakan dia gagal untuk mengimbangi kamu dan yang lain, dia akan putuskan. Nah, orangnya begini. Jikalau dia gagal mengimbangi kamu dan yang lain, dia akan putuskan. Kerana saya merasakan orang ini ya sudah cukup stres. Sering terganggu dengan fikirannya sendiri, dan ada kalanya dia cukup impulsif, cukup kurang sabaran. Walaupun ada benang merah di antara kalian, jikalau dia merasakan dia gagal untuk mengimbangi kamu dan hubungan ini, dia akan putuskan. Nah, ini sangat menyakitkan kamu ya, kerana sehinggalah detik ini ya, kamu masih memikirkan orang ini dan kamu masih rasa ada keterikatan dengan si dia. Nah, manakala dia pula ada kalanya masih memikirkan kamu, tetapi dia sedar ya, ini sudah diputuskan. Saya lebih menangkap energi seseorang yang seperti sudah memutuskan hubungan ini dengan kamu. Kita akan lihat lagi ya, tetapi kita akan ke tema readingan hari ini ya. Diam kamu ini mencuri perhatiannya. Orang ini cukup simple, cukup sederhana, dan saya menangkap energi seorang yang sudah berusia. Dalam lingkungan 40-an ke atas, ataupun jauh lebih tua dari itu ya. Sama ada umurnya sepantaran dengan kamu, ataupun dia jauh lebih tua. Orang ini sudah banyak pengalaman, teman-teman. Banyak pengalaman. Dan dia juga cenderung ya, menghadirkan ramai orang di dalam hidupnya. Nah, katakanlah sebagai contoh ya, kamu mungkin berada di pihak ketiga ataupun dia berada di pihak ketiga. Ini bukanlah pertama kali dia menghadirkan orang baru di dalam hidupnya. Orang ini sangat berpengalaman. Jikalau kamu merasakan kamu berada di posisi orang ketiga, you are not the first and you will not be the last. Orang ini cenderung menghadirkan orang ketiga, keempat, kelima di dalam hidupnya. Saya menangkap energi ya, dia akan tetap mencari sehinggalah dia mencapai keseimbangan ini. Orang ini seperti sentiasa mencari, sentiasa kurang puas hati. Nah, ketika dia kurang puas hati dalam sebuah hubungan ya, dia akan cuba menarik diri. Orangnya cukup pandai, cukup cenderung menarik diri ketika dia tidak berpuas hati. Ketika dia merasakan gagal untuk mencapai keseimbangan itu, begini teman-teman, cepat bosan orangnya. Ketika menghadirkan kamu meledak-ledak. Ketika sudah mendapatkan apa yang dia inginkan, dia akan singkirkan kamu dan akan menghadirkan orang lain. Nah, you will not be the first and you will not be the last. Dia tetap akan menghadirkan banyak orang. Orang ini seperti masih mencari dan mencari sehinggalah dia puas hati. Orang ini memang cenderung menghindar, menghilang, ghosting, menjauhkan diri daripada kamu, bertindak dengan secara begitu mementingkan dirinya. Dia sangat mementingkan kebahagiaan dirinya. Nah, di sini jelas terlihat ya, bukan saja putus hubungan, ditinggalkan, tetapi juga dia sangat cenderung menghindar. Bukan dengan kamu sahaja. Jikalau dia tidak puas hati dengan kamu, dia juga akan tarik dirinya daripada orang lain. Sentiasa mencari pasangan, gonta-ganti pasangan, sehinggalah dia temukan apa yang dia inginkan. Orang ini cukup self-absorbed, mementingkan keselesaannya, kenyamanannya. Jikalau dia merasakan kamu ini sudah cukup membosankan, dia akan pergi. Nah, orangnya begini teman-teman, tetapi dia cukup dewasa dari segi pemikiran, maka dia tidak akan membuang waktu ya dengan sesuatu yang tidak memberikan dia faedah, tidak memanfaatkan dirinya. Nah, saya menangkap energi seseorang yang cukup berpengalaman dalam kehidupan, berdiri dengan kamu dan orang lain, sudah cukup dewasa. Nah, orang ini mempunyai kegairahan sensual yang cukup tinggi. Nah, jika dia kurang puas dengan kamu, dia akan cari orang lain. Nah, saya menangkap energi begini teman-teman ya, walaupun ada beberapa di antara kamu ada ikatan benang merah, mungkin ditakdirkan untuk bertemu, tidak menafikan ya, dia cukup merasakan beruntung ketika bertemu dengan kamu. Tetapi segala sesuatu di diri kamu ini sudah cukup dimanfaatkan oleh dirinya.
Nah, ketika dia merasakan tidak membutuhkan lagi, dia singkirkan kamu. Nah, saya tangkap energi yang seperti itu ya. Ini cukup menyakitkan kamu di sini. Jelas-jelas terlihat ya, ada sebuah ikatan dari segi emosi dan intelektual, tetapi dia pergi begitu sahaja. Tetapi penampilan orang ini daripada karakteristiknya cukup sederhana. Nah, ini yang menarik perhatian kamu. Kita akan lihat lagi ya, siapakah dia? Seseorang yang kamu berjaya mencuri perhatiannya. Crossroad. Teman-teman, ketika dia pergi memutuskan kamu, pergi meninggalkan koneksi ini, apa pun yang dia lakukan ya, saya menangkap energi seseorang yang berada di persimpangan. Dia merasakan kamu ini really in the way, mengganggu pergerakan dia. Nah, teman-teman, apa yang terbaca itu yang akan saya bacakan ya, walaupun kedengaran agak menyinggungkan. Lebih baik kita tahu kebenarannya daripada kita menipu diri kita. Nah, jikalau terbaca energi yang baik, saya akan bacakan baik. Tetapi jikalau terbaca energi yang kamu perlu ketahui, walaupun sangat menyakitkan hati, saya tetap akan membacanya. Orang ini berada di sebuah persimpangan ya, sewaktu dia pergi memblokir, menghilang, meninggalkan kamu. Dia mempunyai alasan-alasan yang tertentu. Alasan-alasan yang sudah lama direnungkan. Orang ini ingin establish, ingin memperkukuhkan ya, kestabilan dirinya, dan dia tidak akan mengizinkan kehadiran kamu yang bakal mengganggu si dia ini untuk mencapai cita-citanya. Beberapa di antara dia ini merupakan orang luar, orang dari luar negara, ataupun seseorang yang sudah pergi meninggalkan negara ini. Dia sudah pergi jauh dari kamu. Nah, ketika begini teman-teman, sering menghadirkan orang lain. Ini tidak ending di sini saja ya. Bukan saja berakhir dengan kamu. Tetapi dia turut seperti melakukan ini berulang kali. Hatinya sentiasa bercabang. Tidak pernah puas hati ya dengan apa yang dia miliki. Masih mencari keseimbangan itu. Bila berkawan dengan seseorang akan dia putuskan. Berkawan dengan orang baru dia tetap akan putuskan. Dia sudah berulang kali melakukan ini. Mencari-cari sesuatu yang sepertinya masih tidak ditemukan. Orang ini banyak menyakiti orang lain, teman-teman, khususnya lawan jenis. Dan hatinya sentiasa bercabang. Mungkin ya beberapa di antara kamu di sini bertemu di media sosial, tidak pernah bertemu, memendam rasa untuk satu sama lain, tetapi orang ini ya berjaya mewujudkan hasrat dan keinginan di dalam hati kamu. Nah, walaupun mungkin di antara kamu di sini long distance relationship yang tidak pernah bertemu, tetapi dia berjaya mewujudkan hasrat di hati kamu. Cukup lihai sekali ya orang ini. Bottom of the deck, the stock. Saat ini teman-teman ya, saya merasakan dia bersendirian. Nah, kerana apa yang dia lakukan, datang dan pergi dalam hidup seseorang, sering mencari-cari, berpindah rumah, berpindah tempat, masih lagi mencari-cari. Orang ini banyak bergerak. Saya tidak pasti ya, sama ada pekerjaannya yang memerlukan dia untuk bergerak, tetapi dia sering berubah-ubah. Nah, di akhirnya, dia tinggal bersendirian. Kini kerana kamu diam, tidak lagi mengendahkan dirinya. Dia seperti penasaran dan ingin mencari tahu. Ada energi yang memikirkan kamu ya, sangat fokus kepada kamu. Nah, scythe ataupun knife di sini menunjukkan seperti the ace of sword. Detik ini dia sangat memfokuskan apa yang dia lakukan kepada kamu. Dia sangat memfokuskan ketika dia memutuskan hubungan dengan kamu. Dia mulai merenung tentang kamu, tentang keseimbangan jiwa yang kamu berikan, dan dia mulai merasakan rindu akan diri kamu. Ada sisi seperti ingin bergerak ke arah kamu, tetapi dia masih bercabang. Nah, ini energi orang ini ya, sering berubah-ubah. Seseorang yang tidak dapat memberikan kamu sebuah pergerakan yang pasti, sebuah keputusan yang pasti. Nah, teman-teman, untuk mencari tahu dengan lebih dalam ya, kita cuba lihatkan ya. Oh ya guys, teman-teman, di awal tadi ya, saya terpaksa edit di sini ya, kerana ada orang yang datang mengetuk pintu. Saya lupa untuk memberitahu kamu ya. Baik teman-teman, kita akan cuba melihatkan hal ini dengan lebih dalam. Seseorang yang kamu berjaya mencuri perhatiannya dengan kamu mendiamkan hubungan ini. Kita cuba cari tahu apakah yang dia rasakan ke kamu detik ini. Ketika kamu sudah lama mendiamkan dia dan masih memilih untuk mendiamkan dia. Nah, mungkin ada beberapa di antara dia ini membuka blokir. Contoh ya,
sengaja memberi jalan untuk kamu untuk memperlihatkan adakah kamu akan datang mencarinya. Apakah kamu akan berkomunikasi duluan? Apakah kamu masih terhege-hege mengejar si dia? Nah, ketika kamu tidak melakukan itu, walaupun pilihan itu diberikan, ketika dia membuka blokir contohnya, kamu masih memilih untuk mendiamkan dia. Nah, katakanlah kamu berada di pihak itu. Nah, teman-teman, saya tidak berada di depan kamu. Maka saya terpaksa mengandai-andaikan sebuah soalannya dari pihak kamu. Katakanlah kamu masih mendiamkan dia. Apakah yang sedang dia rasakan? Apakah yang dia rasakan detik ini ketika kamu masih memilih untuk mendiamkan dia? Keikhlasan. Wow, dia mulai menyedari ketika dia mungkin membuka pintu, membuka blokiran, memberikan kamu kontak yang seperti on-off dia melihat kamu tidak cuba menggapainya. Kamu tidak cuba berkomunikasi duluan. Dari sini, dia merasakan ada keikhlasan di hati kamu. Bukan saja ikhlas dan tulus mencintai, tetapi lebih ke arah melepaskan. Ikhlas memaafkan, ikhlas melepaskan, tidak lagi mengejar. Orang ini merasakan begitu kagum Dia tidak menyangka seseorang yang begitu mencintai dirinya kini ikhlas melepaskan. Ketika dia mungkin membuka blokirannya, seperti memberikan kamu signal sesuatu yang on off mungkin sebentar dia buka blokiran, kemudian dia diblokir kembali, atau dia mungkin memberikan kamu jalan untuk kontak dia semula, tetapi kamu tidak lakukan ini. Nah, dia mulai merasakannya, wow, diberikan peluang tetapi tidak datang mencari saya. Dia merasakan ada keikhlasan di hati kamu untuk melepaskan, untuk move on, memaafkan. Tidak lagi seperti dulu mengejar-ngejar. Di sini apa yang tidak disedari, kamu begitu mencintai. Tetapi kerana terlalu rasa sakit, kamu berjaya mengikhlaskan. Nah, ini yang sedang dia rasakan detik ini. Saya agak penasaran ke temari dengan hari ini, teman-teman. Sudah pasti kamu akan mendiamkan seseorang yang melelahkan kamu. Tetapi soalannya, mengapakah kamu masih memilih untuk mendiamkan dia? Dari pihak kamu jikalau kamu masih memilih untuk mendiamkan dia, walaupun beberapa di antara dia sudah membuka jalan untuk kamu kontak kembali, tetapi kamu tidak lakukan. Kita cuba cari tahu deep inside your heart. Mengapakah kamu bertindak untuk mendiamkan dia dan continue being this way? Sehinggalah detik ini walaupun dia mungkin membuka jalan untuk kamu, tapi kamu choose memilih untuk tidak kontak, sengaja mendiamkan dia. Mengapakah kamu bertindak seperti ini? Kita cuba cari tahu. Oh, tanpa penjelasan. Saya menangkap beberapa energi di sini. Kamu tahu, teman-teman, kamu mulai bertindak bijak. Kamu ingin dia rasakan apa yang dia berikan kepada kamu. Selama berhubungan dengan kamu, dia hanya datang ketika dia membutuhkan kamu. Ketika tidak ada perlunya, dia menghindar, menarik diri. Kamu ingin memberikan perasaan yang sama kepada dia. Sesuatu yang tidak ada penjelasan. Nah, dia pasti akan bingung ketika membuka blokiran, memberikan jalan untuk kamu kontak duluan, kamu tidak kontak duluan. Kamu ikhlaskan. Kamu ingin membuatkan dia merasa apa yang kamu rasakan. Kini dia bingung Tidak ada penjelasan dari pihak kamu. Mengapakah pintu itu dibuka tetapi kamu tidak datang? Jikalau pintu itu ditutup, kamu juga tidak datang untuk mengetuknya. Kini dia cukup penasaran dengan apa yang kamu lakukan. Di sini kamu cukup bijak sekali. Kamu bukan saja mendiamkan hubungan ini, tetapi kamu sengaja memberikan seperti apa kamu memainkan permainan dia. Kamu melakukan sesuatu yang membuatkan dia penasaran, sesuatu yang tidak ada penjelasan. Dia kini mulai berfikir kenapa ketika membuka blokiran, mengizinkan kamu untuk datang, kamu tetap tidak datang. Tidak ada penjelasan dari kamu, tidak ada kabar dari kamu, seperti kamu sudah tidak mahu lagi memainkan permainan ini. Kamu lebih ikhlas mendiamkan. Dengan keadaan ini lebih baik sahaja kamu berdamai dengan diri kamu sendiri. Kamu tidak perlu menjelaskan apa-apa kepada orang ini yang sudah cukup lama melecehkan kamu. Sudah cukup lama membodohkan diri kamu.
you have had enough, ya. Di sini kamu tidak perlu menjelaskan apa-apa kepada si dia. Biar dia fikir sendiri apa yang dia lakukan. Kamu tidak perlu menjelaskan apa-apa. You owe this person nothing. Kamu tidak berhutang dengannya, maka kamu tidak perlu menjelaskan apa-apa. Nah, ini emosi yang saya tarik, ya, dari pihak kamu. Nah, ketika kamu beremosi seperti ini, tidak perlu lagi menjelaskan apa-apa ataupun situasi hubungan kepada si dia, dia mula merasakan ada keikhlasan dari hati kamu. Nah, di sini ada gambar stok yang menunjukkan kamu mulai beredar pergi. Ada pergerakan yang bukan menuju ke arah dia, tetapi bergerak pergi. Kamu tidak perlu lagi menjelaskan apa-apa yang tidak ingin kamu jelaskan kepada mungkin ahli keluarga kamu yang menyakitkan, kawan-kawan kamu yang mungkin, ya, double face, bermuka dua. Kamu tidak perlu menjelaskan hidup kamu kepada sesiapa sahaja. Kamu lebih fokus ke arah diri kamu dan kamu mulai melihatkan, ya, kepada your self-value, your self-worth. Kerana orang ini, dia memberi kamu pengajaran yang cukup baik sehingga kamu jelas terlihat, ya, mulai mandiri, tidak perlu menjelaskan apa-apa situasi kepada sesiapa pun. Bertelepati. Wow, teman-teman, ketika kamu diam, kamu cukup mencuri perhatiannya kerana orang ini cuba bertelepati dengan kamu. Dia ingin mendapatkan vibrasi daripada kamu, ya, sama ada kamu masih berminat ataupun tidak. Nah, begitu teman-teman. Dia cuba seperti knocking on your doors, ya, mengetuk pintu kamu untuk melihatkan sama ada masih ada respon, tindak balas dari kamu kepada si dia. Setelah sekian lama, adakah kamu masih meminati? Adakah kamu masih menanti? Atau kamu sudah tidak mahu lagi memberikan sebarang penjelasan atau mendengarkan readingan yang seperti ini? Nah, begitu. Ini emosi yang saya tarik daripada sebelah kamu, ya, dari pihak kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih jauh, ya, secara keseluruhannya. Apakah yang berlaku di hubungan kalian sehingga kamu bertindak untuk mendiamkan dirinya? Walaupun kini dia datang membuka blokiran ataupun dia memberikan kamu signal-signalnya bahawa kamu boleh mencari. Kamu sudah tahu akan keberadaannya, kamu tahu bagaimana untuk mengkontak dirinya, tetapi kamu masih cuba mendiamkan. Kamu tidak mahu lagi, ya, memberi sebarang penjelasan, terlihat mengejar, ya, orang ini. Kita cuba lihatkan apa yang terjadi di hubungan kalian. The Star. Knight of Wands. Beberapa di antara dia, teman-teman, ya, mungkin merupakan orang yang sangat terkenal, seseorang yang menjaga reputasinya, tidak boleh berada di khalayak ramai, seseorang yang cukup terkenal di sini. Maka dia datang dan pergi dalam hubungan kamu sesuka hatinya. Dengan kehadiran dua kad ini, ya, pergerakan dia kepada kamu dalam hubungan ini memang tidak konsisten. Seperti saya barusan sebut tadi, ya, ketika ada kebutuhannya dia datang, setelah menggunakan kamu dia pergi. Ketika dia merasakan dia perlukan semangat dukungan kamu, dia akan datang, memberikan kamu pelbagai harapan. Tetapi harapan ini tidak pernah diwujudkan. Kamu mendapat gambaran orang ini bermain-main dengan hati kamu. Cukup membuatkan kamu marah, ya, kerana saya menangkap energi seseorang yang cukup marah di sini dengan seseorang yang cukup popular ini. Kamu mulai hilang kepercayaan akan dirinya. Kamu mulai hilang kepercayaan dan kamu merasakan tidak ada solusi terhadap masalah di hubungan ini. Beberapa di antara kamu jelas terlihat, ya, walaupun cuba mengimbangi si dia. Ada yang sudah berpasangan di sini, teman-teman. Walaupun dia sedar, ya, ini hubungan yang tidak sepatutnya dijalankan, tetapi dia turut memberikan kamu harapan yang palsu. Sudah sedar, sudah tahu, ini cinta terlarang, hubungan yang sembunyi-sembunyi, tetap dijalankan. Memberikan kamu harapan palsu yang pelbagai-bagai, teman-teman. Sehingga kamu mulai percaya akan orang ini. Tetapi ketika kamu mulai percaya akan dirinya, dia datang dan pergi sesuka hatinya. Kini kepercayaan itu sudah hilang.
Kita akan lihatkan kombinasi kad di sini, teman-teman ya. Ada 2 knight di sini. Wow. Orang ini, teman-teman ya, ketika dia ingin menghampiri kamu ya, kamu tahu kenapa dia datang dan pergi? Seperti saya sebutkan barusan tadi ya, kerana terlihat dengan begitu jelas ya, ada cinta yang bersegi-segi di sini, yang melibatkan pasangan sah, sama ada dari pihak kamu atau dari pihak dia. Sudah jelas terlihat ya, ini cinta terlarang. Cinta yang tidak sepatutnya diteruskan ya, bercanggah dengan agama masing-masing, tapi masih ingin diteruskan. Ada beberapa di antara dia ini yang pergi meninggalkan kamu atas urusan pekerjaan. Dia bukan tidak tulus mencintai kamu, teman-teman, tetapi cinta yang tidak bertempat. Ketulusan yang tidak bertempat. Apakah dia dapat memiliki kamu? Apakah ada penghujung atau pengakhiran yang baik? Sebenarnya ya, kalian sudah benar-benar sedar di sini. Tidak ada penghujung kepada perhubungan kalian, tetapi diteruskan juga. Sudah ada yang meneruskan hubungan yang seperti ini sudah agak lama. Ada yang memberi bantuan keuangan, ada yang pergi meninggalkan demi mencapai sebuah pencapaian, terlalu fokus kepada pekerjaan ya, sehingga membuatkan kamu berada di posisi nombor 2. Orang ini, teman-teman ya, dia bukan sahaja seorang yang cukup popular, tetapi dia seorang yang ingin membuktikan dirinya kepada orang banyak. Seperti ada pembuktian yang ingin dia hasilkan dalam hidupnya, yang sudah lama ingin dia buktikan. Dia sebenarnya kurang puas ya dengan posisi dia sekarang. Walaupun dia seorang yang cukup famous, cukup mapan, dia masih ingin membuktikan dirinya. Pergerakan dia kepada kamu ini sering tertunda-tunda. Ada sahaja yang cancel, ada sahaja yang tertunda, ada sahaja yang dibuatkan ternanti-nanti. Nah, di sini jelas terlihat ya, memberikan kamu harapan palsu secara tidak langsung. Datang dan pergi, tidak konsisten. Hari ini cinta, keesokannya lupa. Begitu, teman-teman. Apakah dia pernah dengan tulus mencintai kamu? Yes. Dia pernah tulus mencintai kamu. Tetapi it's not lasting. Kerana orang ini menyedari ya, dia tidak dapat bernikah dengan kamu. Nah, itu jelas terlihat ya. Jelas terlihat di sini. Kepercayaan dia kepada kamu juga sudah dirusakkan. Kamu seperti semakin hari ya, sudah begitu kecewa kerana terlalu mengharapkan orang ini. Itu energi yang saya tangkap ya. Orang ini ya cukup tertarik dengan lawan jenis yang lain. Dia cepat tergoda, teman-teman. Jikalau melihatkan kepada cewek yang cantik, dia pasti akan pandang. Dia pasti akan pandang lawan jenis yang lain. Walaupun di hadapan kamu, sama ada lelaki ataupun perempuan ya, dia begitu tergoda dengan kecantikan. Nah, ini membuatkan dia mencari-cari. Orang ini sudah berkali-kali menghadirkan orang baru dalam hidupnya. Sebenarnya, teman-teman ya, yang menyedihkan lagi, kamu sedar akan hakikat ini. Kamu sedar, kamu melihat ini semua dengan mata kepala kamu sendiri. Tetapi kerana kamu terlalu mencintai dia, kamu sering memberikan kesempatan kedua. Dengan harapan kamu tidak melihat apa yang kamu lihat. Kamu seperti memejamkan mata kamu agar tidak terlihat dengan jelas apa yang dia lakukan di hadapan kamu. Nah, di sini teman-teman ya, banyak kesempatan yang sudah kamu berikan kepada dia demi mengembalikan kepercayaan. Tetapi dia tetap begini. Gonta-ganti pasangan, cenderung tergoda akan kecantikan, ketampanan orang lain. Berkali-kali ya, dia memandang ke arah wanita lain, lelaki lain yang cukup mengecewakan kamu. Tapi kamu diamkan sahaja. Kamu seperti ya, pretending not to see. Seperti berpura-pura tidak melihat kerana kamu terlalu mencintai dia. Sebenarnya ya, banyak kesempatan sudah diberikan kepada hubungan ini. Kamu dengan harapan mendoakan agar orang ini insaf. Dapat mencintai seseorang itu dengan tulus dan setia. Tetapi banyak sisi buruknya yang masih belum diperbaiki. Dia cukup tergoda sekali dengan orang lain.
Pada waktu yang sama, pekerjaannya juga agak sibuk ya, dia sering bergerak. Nah, ini membuatkan agak seperti sukar untuk kamu memantaunya. Banyak alasan yang dia berikan kepada kamu ya, banyak drama, banyak cerita yang dia berikan kepada kamu untuk menutupi kesilapannya, agar dia terlihat baik-baik sahaja. Kamu sebenarnya menyedari ini. Yang menyedihkan lagi, you are lying to yourself. Kamu ini teman-teman ya, terlihat dengan jelas ya, kamu banyak menipu diri kamu di sini. Nah, mengapakah kamu melakukan ini secara psikologi? Kerana dengan harapan, kamu dapat memberikan sedikit harapan di hati kamu. Ini posisi yang cukup kesian teman-teman. Kesian saya lihat kamu. Ketika jelas terlihat ya, orang ini berpura-pura memberikan harapan palsu, tergoda dengan lawan jenis yang lain, kamu berpura-pura seperti tidak melihat semua ini. Kamu menipu diri kamu sendiri, agar seperti memberikan sebuah harapan di hati kamu yang masih akan ada harapan dengan orang ini. Nah, ini posisi yang sangat menyedihkan. Apakah dia tulus mencintai kamu? Yes, ada ketulusan. Tetapi orang ini cenderung tergoda dengan kecantikan, ketampanan yang lain, sehingga dia merosakkan kepercayaan kamu. Banyak sisi jeleknya yang perlu diperbaiki. Kesempatan itu sering diberikan oleh kamu, tetapi this person never hit the point. Dia seperti tidak mengambil kesempatan itu atau masih memakan waktu untuk memperbaiki dirinya. Maka dia cenderung bertindak seperti ini, memutuskan pergi meninggalkan. Sehinggalah detik ini tetap berjalan teman-teman. Jikalau kamu merasakan dia meninggalkan kamu, dia tetap melakukan perkara yang sama dengan orang lain. Hatinya sentiasa bercabang. Nah, kamu berdiri dengan seseorang yang seperti ini, seseorang yang mewujudkan hubungan yang seperti ini dengan kamu. Beberapa di antara kamu turut membantu dari segi keuangan, atau orang ini banyak memberikan kamu bantuan ya, membelikan kamu sesuatu, sehingga kamu benar-benar tergoda dengan the whole package. Orang ini seperti dapat membeli hati kamu dengan uang. Nah, mungkin pacar kamu, pasangan kamu tidak dapat membelikan kamu sesuatu yang mahal. Dia mampu. Ataupun energi ini terbalik ya. Maka hati kamu ini dibeli oleh dia. Kenyamanan itu diberikan, security itu diberikan. Tetapi sebenarnya orang ini mempunyai sisi sensual yang terlalu dalam. Agak sukar untuk dipuaskan. Nah, itu yang ingin saya berikan di sini. Maka pergerakan dia kepada kamu ada kalanya terlalu hasty, ada kalanya tertunda-tunda. Banyak drama, banyak alasan ya, dan kata-kata manis yang dia berikan kepada kamu. Sebenarnya orang ini tidak mahu diikat. Dia tidak mahu terkekang, tidak mahu diikat oleh kamu. Itu kisah sebenarnya di hubungan kalian. Ada kalanya teman-teman ya, dia juga bersikap acuh dan tak acuh dengan kamu ya. Ketika kamu benar-benar ingin menarik perhatiannya, dia sedang menumpukan perhatiannya dengan perkara lain. Orang ini cukup mudah sekali tergoda dengan kecantikan, cukup mudah sekali tergoda dengan ketampanan orang lain. Banyak yang terlihat di sini teman-teman. Ketika dia disedarkan, dia menyedari ya, sepatutnya ya, apa yang kamu inginkan adalah sebuah pernikahan yang mungkin ya akan memakan waktu, sesuatu yang tidak dapat dia berikan. Dia sedar ini semua, maka dia menarik diri. Dia menarik diri. Dia merasakan kamu ini penghalang. Nah, ini yang membuatkan kamu ya cukup fed up di sini. Cukup fed up dengan orang ini. Kamu berjuang mati-matian, benar-benar mengharapkan sebuah pernikahan dan sebagainya. Dia di sini seperti bermain-main. Kesempatan itu sering diberikan kepada orang ini ya. Saya menangkap energi kamu sudah bertahun-tahun teman-teman memberikan kesempatan kedua, ketiga, keempat, so on and so forth. Tetapi orang ini memang begini, menyakitkan hati kamu. Nah, kini ketika kamu sudah lelah, kita akan cuba mencari tahu teman-teman ya. Bottom of the deck. Nah, di sini ada the Fool. Orang ini benar-benar terlihat ya. Selama ini teman-teman, hubungan kalian ya, dia sangat memperbodohkan kamu. Dia sangat memperbodohkan kamu. Dia merasakan mungkin ya, kamu ini boleh diperbodohkan, dipermainkan. Apa yang tidak dia sedari, kamu ini bukan bodoh. Kamu hanya ingin melihat sejauh manakah dia memainkan permainan ini. Demi mengejar sebuah kejayaan, demi mengejar impiannya, orang ini ada kalanya ya tidak mengikuti prosedur,
tidak mengikuti ketetapan cara yang benar, tidak mengikuti cara yang baik. Dia menjalankan sesuatu itu bercanggah dengan cara yang betul. Ini yang sedang berlaku di hubungan kalian. Orang ini cukup memperbodohkan kamu. Ada yang sudah diperbodohkan bertahun-tahun. Dia seperti mengambil mudah akan sikapnya ke kamu. Nah, begitu teman-teman. Baik teman-teman, saya tidak akan teruskan lagi ya. Nanti readingan ini akan cukup panjang. Kita lihatkan ya. Bagaimanakah cara kamu berjaya menarik kembali perhatiannya ke kamu? Ketika dia cuba memperbodohkan kamu di sini, melecehkan kamu. Kamu mempunyai cara kamu yang tersendiri ya. Kerana kini kamu bertindak dengan cara yang bijak. Bagaimanakah kamu dapat menarik kembali perhatian si dia? Six of Wands. Cara pertama teman-teman, kamu mendiamkan dia. Kamu bertindak untuk menjauhkan diri kamu. Kamu menjaga jarak. Kamu menjaga batas. Kamu ingin memberikan impresi yang kamu tidak lagi dekat dengan dirinya. Sama ada dari segi jarak, keberadaan ataupun dari segi hati. Kamu cuba berdamai dengan situasi, kamu berdamai dengan diri kamu tanpa memberikan sebarang penjelasan mengapa kamu ingin pergi. Nah, ini membingungkan dia. Dia menangkap ada energi bukan saja ketulusan daripada kamu, keikhlasan untuk benar-benar pergi meninggalkan dirinya. Orang ini teman-teman, dia tidak dapat menerima kenyataan ya. Seseorang seperti kamu yang begitu mencintainya, kini benar-benar tulus untuk melepaskan. Di sini ada Six of Pentacles. Kamu mulai fokus kepada pekerjaan kamu. Kamu mulai depend on yourself. Kamu bergantung dengan diri kamu. Berdiri di atas kaki kamu sendiri. Dan kamu cuba membantu ya orang-orang yang senasib dengan kamu. Kamu memfokuskan segala sesuatu itu dengan berdamai dengan diri kamu. Pada waktu yang sama kerana kamu sudah menjalankan ya hubungan yang seperti ini, kamu bertindak adil dengan orang lain. Kamu tidak memperlakukan orang lain seperti mana dia memperlakukan kamu. Kamu berkawan dengan orang banyak dan cuba berdamai dengan diri kamu. Nah, ketika kamu mencapai sebuah kedamaian ya, keseimbangan seperti itu, beberapa di antara kamu ya turut memberikan perhatian kamu kepada orang lain. Nah, ini membuatkan dia tidak tahan lagi ya. Kini dengan cara taktik yang kamu jalankan di sini, kamu berjaya mencuri perhatiannya. Sangat-sangat berjaya mencuri perhatiannya. Nah, di sini ada Page of Wands. Kamu bertindak berani, tidak seperti dulu naif ya. Kamu tidak lagi berada di zona nyaman kamu. Kamu keluar daripada zona nyaman kamu. Kamu mencari tahu, kamu memajukan diri kamu. Kamu mencantikkan penampilan kamu. Banyak segala sesuatu di diri kamu ini yang kamu perbaiki. Kamu menjadi orang yang cukup berani mencari arah tuju yang baru. Kamu mulai bersemangat, tidak seperti dulu kelihatan lemah. Kamu cuba membuktikan diri kamu dan cuba melakukan sesuatu di out of your comfort zone ya. Kamu melakukan sesuatu yang baru dalam hidup kamu dengan cara yang cukup berani. Sesuatu yang tidak pernah kamu lakukan demi membuktikan kemampuan kamu. Nah, di sini kamu capai ya. Kamu mencapai keberhasilan itu. Ketika kamu memfokuskan kepada perbaikan diri kamu, kamu mendapat keyakinan diri yang cukup baik. Nah, ketika ini dicapai teman-teman, kamu seperti secara tidak langsung tidak lagi memerlukan orang ini. Orang yang menyakiti kamu, tidak menghargai kamu, pergi meninggalkan. Kerana dia, you have to say thank you. Kerana dia memperkuatkan kamu. Dia membuatkan kamu jauh lebih baik dari sebelum ini. Nah, ketika kamu berada dalam posisi yang kini di summit ya, di puncak teman-teman, dia menjadi seperti begitu penasaran. Ini menarik perhatiannya. Beberapa di antara dia yang agak popular dan famous di sini ya, mungkin memasang mata-mata dan dapat melihat yang kamu ini hidup baik-baik sahaja tanpa si dia. Kamu kini mandiri, tidak perlu lagi bergantung dari segi emosi dengan orang ini. The Magician. Nah, kamu lihat The Magician. Kamu berupaya ya mencapai tahap yang paling tinggi dalam hidup kamu. Ketika berada dengan orang ini, kamu tidak menyangka kamu memiliki kemampuan itu. Kamu memperlekehkan kemampuan kamu sendiri. Ketika dia pergi meninggalkan kamu, terlihat dengan jelas kamu ini cukup berupaya menciptakan segala sesuatu yang baru. Kamu menjadi orang yang cukup kuat, cukup bersemangat dan mampu melakukan sesuatu yang tidak pernah kamu imagine.
Sebenarnya kamu di sini cukup kreatif. Tetapi sehinggalah orang ini menyakiti kamu, pergi meninggalkan, baru ya segala energi kamu ini bersinar. Terserlah ya, terlihat dengan jelas kemampuan diri kamu di sini. Kamu juga menjadi seorang yang cukup spiritual, mendekatkan diri dengan Tuhan. Nah, ketika kamu ada Tuhan, kamu tidak memerlukan orang lain. Jikalau Tuhan itu berdiri di sebelah kamu, kamu tidak perlukan orang yang seperti ini lagi. Kamu menjadi orang yang cukup kuat dari segi spiritual. Kamu memperkukuhkan lagi ya, di mana kamu berdiri detik ini. Di sini teman-teman ya, saya melihat ya, kamu ada pelbagai cara. Kamu dapat menghidupkan pelbagai cara ya. Mungkin ada penghasilan sampingan, ada progres dari kehidupan, ada kemajuan ya daripada keluarga kamu, anak-anak, kehidupan kamu. Ketika orang ini pergi meninggalkan. Nah, ketika kamu baik-baik saja, semakin hari semakin berupaya. Nah, ini yang membuatkan si dia ini berjaya kamu curi perhatiannya. Dia mulai fokus ke arah kamu. Setelah kamu begini, kita akan lihat lagi ya. Beberapa di antara kamu di sini cukup berjaya ya. Mungkin daripada memulakan perniagaan secara kecil-kecilan, perniagaan kamu mulai maju, mulai laris. Kamu dibantu oleh alam semesta. Doa-doa kamu ini terjawab. Kesukaran hidup kamu ini terjawab. Ada orang lain yang memperjuangkan kepayahan kamu di sini. Nah, orang lain itu siapa? Alam semesta dan Tuhan. Yang membantu kamu ke arah yang lebih berjaya. Nah, teman-teman, walaupun di sini kita membincangkan tema readingan yang berkaitan dengan perhubungan percintaan, kelihatan kamu sangat fokus, sangat berjaya detik ini. Kamu tahu tanpa kamu sedari, ramai lawan jenis yang lain sangat terpikat dengan kamu. Kerana ketika kamu menutup diri kamu dengan orang ini ya, kamu tidak sedar kamu juga menutup diri dengan lawan jenis yang lain kerana you have had enough. Kamu merasakan cukuplah setakat ini. Ketika kamu begini teman-teman ya, ada lawan jenis lain yang memerhatikan kamu, yang merasakan kamu ini cukup charming, cukup memikat. Ramai yang terpikat dengan kamu, ramai yang tergoda dengan kamu. Tapi kamu tidak menyedari ini. Saya menangkap ada sosok orang yang lebih dewasa dari kamu ya. Jikalau kamu wanita yang menonton ya, ada seorang sosok lelaki yang sama ada sepantaran atau jauh lebih tua dari kamu. Orang ini mempunyai perniagaannya sendiri. Dia mungkin juga merupakan pasangan orang lain ya, suami orang lain atau isteri orang lain, tidak tertakluk kepada janda. Dia sangat terpikat dengan kamu. Nah, ini energi yang lainnya ya, yang detik ini sedang memerhatikan kamu. Dia sangat tergoda dengan kamu. Sebenarnya teman-teman, ketika kamu diperlakukan sebegini oleh orang ini ya, seseorang yang sedang kita bincangkan, kamu diminati oleh lawan jenis yang lain. Tapi kamu tidak menyedari ini. Nah, mungkin orang ini akan bantu kamu dari segi keuangan dan juga membaik pulih perniagaan kamu. Jikalau kamu mungkin mempunyai perusahaan sendiri ataupun perniagaan sampingan. Kamu ini seperti ada orang lain yang tergoda dengan kamu. Orang ini sosok yang lebih tua ya, sama ada sepantaran ataupun lebih tua dari kamu, yang mungkin akan bekerja sama dengan kamu, dimulakan oleh sebuah perniagaan, secara perlahan-lahan akan cuba tackle kamu teman-teman, akan cuba menarik perhatian kamu. Saya merasakan energi kamu ini didekati oleh orang lain, seseorang yang bukan orang ini. Nah, ketika energi kamu sekarang ini ya, sudah seperti mulai ketarik ya, ataupun ditarik ataupun diserap oleh orang lain ya, ini membuatkan orang ini ya, orang yang seperti meninggalkan kamu ini, memfokuskan energinya kepada kamu. Kerana dia sedar kamu tidak lagi memerlukan dirinya. Kamu lebih balance. Saya menangkap ada energi orang lain yang sedang cuba ya, tackle kamu teman-teman. Tetapi kamu di sini ya, seperti begitu fokus dengan pekerjaan kamu, kehidupan kamu, sehingga kamu tidak layan orang ini. Orang ini mungkin sudah memiliki pasangan, isteri atau suami orang lain. Tetapi jelas terlihat ya, sangat tertarik dengan kamu. Wow, the Emperor. Orang ini cukup berhasrat dengan kamu, teman-teman. Dia sering memerhatikan kamu dan sudah cukup lama memerhatikan kamu sendirian.
Nah, jikalau kamu merasakan kamu sendirian, berjuang sendirian, tidak ada yang mahu, you are wrong. Kamu diperhatikan dengan jelas oleh orang lain. Orang ini sama ada dia seorang yang sudah cukup dewasa ataupun suami atau isteri orang lain yang tergoda dengan diri kamu. Dia merasakan kamu memiliki sesuatu yang tidak dimiliki oleh pasangannya. Wah, ini cukup terlihat sekali ya. Untuk menjawab ya soalan hari ini, bagaimanakah kamu dapat menarik perhatiannya kembali? Kerana kamu menegaskan standard kamu. Kamu lebih fokus ke arah memperbaiki diri kamu. Kamu mengupayakan segala cara ya untuk memperbaiki diri kamu, dan kamu seperti cuba bertahan bersendirian. Ini membuatkan orang ini sangat mengagumi kamu. Kamu mengekalkan standard kamu walaupun dia pergi meninggalkan, kamu tidak menghadirkan orang lain. Maaf ya teman-teman, saya baru tersedar ya, mungkin kad-kad ini tidak dilihat dengan jelas. Ada orang lain yang jatuh cinta dengan kamu detik ini. Orang ini sudah lama memerhatikan kamu dan kamu tetap mengekalkan standard di diri kamu. Kamu tidak menghadirkan orang baru ya. Walaupun ada orang lain yang begitu terpikat dengan kamu. Ada kegairahan daripada orang ini ya. Tetapi apa yang kamu lakukan di sini dengan bertahan, fokuskan kepada kehidupan kamu ya. Kamu mengekalkan standard di diri kamu, tidak mengekspresikan perasaan kamu ya. Kamu kelihatan kuat dari luar. Tetapi hanya Tuhan yang memahami apa yang kamu rasakan di dalam. Ketika kamu berjaya menampilkan ya kekuatan kamu dari luar ini. Nah, ini yang membuatkan energi ini ketarik ya. Kamu berjaya mencuri perhatiannya kerana kamu berjaya maintain, mengekalkan posisi yang seperti ini. Kamu semakin hari jauh dari dia, teman-teman. Semakin hari kamu cuba menjaga jarak dengan orang ini. Nah, ini menjadikan dia merasakan energi ini cukup luar biasa. Kamu memberikan gambaran yang kamu tidak lagi memerlukan dia. Ini yang kamu lakukan. Pada waktu yang sama, kamu berkenalan dengan orang banyak tanpa kamu sedari, ada lawan jenis lain yang begitu tertarik dengan kamu. Ini lebih daripada satu orang ya teman-teman. Jikalau kamu wanita yang menonton ya, detik ini saya merasakan ada dua sosok lelaki atau dua sosok wanita yang jatuh cinta, sangat tergoda akan diri kamu, tetapi mereka hanya memerhatikan kamu, tidak menceritakan, tidak mengekspresikan keinginan di hati. Kamu tahu kenapa? Kerana ada yang bujang, ada yang sudah memiliki pasangan. Maka mereka memerhatikan kamu dari jauh. Nah, kamu sudah diperhatikan cukup lama ya. Jikalau kamu merasakan selama ini kamu berjuang sendirian, you are wrong. Kamu diperhatikan. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini ada Knight of Cups. Kita ada tiga Knight di sini. Knight of Cups, Knight of Wands, and Knight of Pentacles. Entah mengapa ya, di tema readingan hari ini teman-teman ya, saya merasakan akan ada pergerakan dari seseorang. Apakah secret admirer kamu di sini ya, pemuja rahasia kamu ini akan bergerak secara perlahan-lahan, secara strategically ya, secara berprogres ke arah kamu. Mungkin dia akan memperlihatkan perasaan dia kepada kamu tidak lama lagi. Nah, di sini teman-teman, ketika kamu berjaya menarik kembali perhatian orang yang pergi meninggalkan kamu ya, tanpa kamu sedari, ada pergerakan daripada orang lain yang akan mendekati diri kamu. Orang lain ini sudah lama memerhatikan kamu dan mereka akan cuba memperlihatkan ya perasaan mereka ini kepada kamu. Lebih dari satu orang. Maka saya menggunakan perkataan mereka. Sebenarnya teman-teman, kamu ini diminati ramai. Tetapi kamu seperti memfokuskan energi kamu bermati-matian dengan orang ini. Nah, itu yang sedang terjadi. Baiklah teman-teman, kita akan lihatkan ya, apakah yang akan dia lakukan kepada kamu dalam waktu dekat ini. Kerana kamu sudah berjaya mencuri perhatiannya. Kini kita cuba lihat, apakah tindakan yang akan dia lakukan in response ya, secara tindak balas setelah kamu berjaya mendapatkan perhatian dia. Apakah dia akan tetap mendiamkan dirinya ataupun melakukan sesuatu? Saya merasakan akan ada kesempatan ya, yang akan mewujudkan kedatangan orang ini atau ada kedatangan orang baru dalam hidup kamu. Mungkin lebih dari dua orang kerana kita ada tiga Knight di sini. Pergerakan yang menuju kamu. Mungkin lebih dari dua orang, mungkin dua ke tiga orang. Tetapi saya menangkap energi kamu yang cuba menepis ya, kerana kamu terlalu fokus dengan orang yang kamu cintai. Nah teman-teman, setelah kamu berjaya menarik perhatiannya,
Kita lihatkan ya, kita fokus kembali kepada orang yang sedang kita bincangkan ini. Orang yang kamu cintai. Walaupun dia sudah memutuskan, mendiamkan kamu, mungkin sedikit komunikasi yang on-off, sedikit pertemuan, apapun itu ya. Setelah perhatiannya berjaya kamu tarik, apakah yang akan dia lakukan ke kamu dalam waktu dekat ini? The book, the letter. Teman-teman, orang ini akan berkomunikasi dengan kamu kembali ya. Tetapi si dia ini masih banyak akan menunda dan menutupi segala sesuatu dari kamu. Hubungan seperti ini ya, the storm, cukup melelahkan. Cukup melelahkan jikalau kamu terus-terusan memfokuskan ke arah dia. Nah, kini kamu telah berjaya mencuri perhatiannya. Dia mulai penasaran, mengapa kamu tidak berkomunikasi duluan walaupun ada pintu yang terbuka? Mengapakah kamu tidak mencari dia atau cuba memulakan sesuatu duluan? Nah, kedepannya walaupun dia akan bergerak ke arah kamu, mungkin dengan berkomunikasi duluan, masih akan ada banyak ya kekaburan dalam hubungan ini. Kerana orang ini hatinya bercabang, teman-teman. Kedepannya nanti walaupun dia berkomunikasi dengan kamu ya, masih banyak yang dia tutupin. Orang ini masih akan banyak berahsia dengan kamu sehingga mewujudkan kacau bilau ya di hubungan kalian. Masih akan ada banyak salah faham, sesuatu yang menyakitkan, walaupun ketertarikan ya, godaan di antara kamu dengan ini jelas terlihat ya, ikatan benang merah. Begitu tertarik, begitu berhasrat dengan satu sama lain. Tetapi hanya sebatas hasrat, teman-teman. Hubungan ini akan ada badai yang melanda ya. Terus-terusan seperti ini. Walaupun dia berkomunikasi dengan kamu ya, orang ini akan bakalan masih lagi berbohong. Dia tidak akan terus-terusan ya memberikan kamu sebuah kebenaran. Masih akan ada sesuatu yang dia tutupin, masih akan ada kebohongan, penipuan, manipulasi dan sebagainya. Di sini kamu akan lelah. Cukup bekerja keras ya untuk memperbetulkan keadaan. Kamu sering memberikan dia kesempatan. Tetapi apa yang dilakukan dengan kesempatan itu? Disapukan, disingkirkan. Apakah kamu mahu meneruskan hubungan yang seperti ini dengan seseorang ini? Nah, jikalau saya melihatkan kad ini dari sudut yang lainnya, di kad penutup ini ya, akan ada ketertarikan daripada orang lain. Apakah ketertarikan ini daripada orang lain yang cuba mengejar kamu? Nah, kita akan cuba lihatkan ya, melalui pesan-pesan. Kamu akan dapat tangkap sendiri, teman-teman. Apakah pesan-pesan ini daripada orang yang kamu cintai ataupun pesan-pesan ini hadir daripada orang baru yang mulai memerhatikan kamu, ingin diberikan kesempatan untuk mendekati kamu, tetapi kamu seperti tidak layan ya, kerana kamu terlalu sibuk memfokuskan kepada kerja, kepada penghasilan, kepada anak-anak kamu, maka kamu seperti menutup diri. Begini, teman-teman, kita akan tarik 3 kad daripada dia dan 3 kad daripada orang baru. Saya rasa lebih berkesan begini ya. Kita cuba mulakan dahulu 3 kad ya, daripada kata-kata orang yang kita sedang bincangkan ini, seseorang yang pergi memutuskan kamu. You take my breath away. Dia memang sangat tertarik kepada kamu ya. Sebelum terputus hubungan, dia merasakan cukup puas hati, cukup bahagia dengan kamu ya, sehingga dia tidak dapat bernafas. Ada kegairahan di sini ya, ketertarikan. Life is meaningful because of you. Dia merasakan hidupnya itu begitu bermakna kerana kamu. Maka dia hadir dalam hidup kamu ya. Di sini juga terlihat ada hubungan past life di antara kamu dengan orang ini. You are cute. Nah, ini jelas terlihat ya. Dia sangat tertarik kepada kamu kerana kamu seorang yang cukup jelita. Ataupun kamu seorang yang cukup tampan. Maka ada ketertarikan secara fisik di antara dia dengan kamu di sini. Bottom of the deck, I really like you. Ini benar-benar terlihat ya, ketertarikan secara fisikal. Orang ini cukup berminat, cukup tertarik dengan kamu. Nah, kita cuba buka 3 kad ya. Ini sesuatu yang tidak saya rancang ya. Tiba-tiba tergerak untuk membuka 3 kad bagi pihak orang baru. Nah, mungkin kamu dapat menebak ya, siapakah yang sedang mengejar kamu? Ataupun kamu sedang diperhatikan oleh, I don't know you guys, pasangan orang lain, ataupun mungkin orang ini ya tidak pernah bernikah. Seseorang yang masih belum bertemukan jodohnya, masih jomblo.
ataupun orang yang single father, single mother, janda atau duda, yang sudah cukup lama memerhatikan kamu kerana ada kegairahan di hatinya untuk kamu, tetapi tidak berani untuk menghampiri. Nah, kita cuba dengarkan, jikalau kamu dapat menebak energi ini, kita cuba lihatkan siapakah dia. Nah, sebelum saya ke sana teman-teman, zodiak terkuat yang terbaca hari ini merupakan Aries, itu paling kuat. Gemini, Virgo, Aquarius, Leo, itu yang paling kuat dalam pembacaan hari ini ya. Dan juga ada kehadiran zodiak yang lain secara kecil-kecilan, Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo, Sagittarius, lebih kuat ke arah Aries dan Leo. Gemini, Libra, Aquarius, yang paling kuat Gemini dan Aquarius kerana ada star dan juga The Magician. Dan juga ada kehadiran, sebentar teman-teman ya, water sign, where are you? Ya, The Knight of Cups, lebih ke arah Scorpio. Pisces, Cancer, Scorpio, lebih ke arah Scorpio. Baik teman-teman, kita akan buka 3 pesan ya daripada seseorang baru yang mengejar kamu. Sepertinya di tema readingan hari ini bukan sahaja kamu berjaya menarik perhatian orang ini yang kamu cintai, tetapi juga kamu berjaya menarik perhatian orang baru. Nah, terpulang kepada kamu sama ada kamu ingin melayan orang baru ini ataupun tidak. Yang pasti, orang baru ini sangat jatuh cinta, sangat tertarik kepada kamu dan masih memerhatikan kamu, observasi, memerhatikan kamu dari kejauhan. Kita cuba lihatkan dari pesan-pesannya, mungkin kamu dapat menangkap siapakah dia. I can't stop loving you. Wow, ini lebih kuat ya. Orang baru ini sudah lama mencintai kamu, menyayangi kamu. Our love is forever. Dia seperti cuba mengupayakan hubungan ini dengan kamu kerana dia merasakan cinta yang dirasakan ini adalah untuk selama-lamanya. I'm longing to kiss you. Wow, teman-teman, orang ini ya, secret admirer ataupun pemuja rahasia kamu yang mungkin sudah berada di lingkungan pekerjaan kamu ya. Mungkin seseorang yang kamu kenali tetapi tidak rapat begitu. Sering mengimajinasikannya memberikan kamu sebuah ciuman, a kiss. Dia mungkin sangat tertarik dengan raut wajah kamu, bibir kamu. Sering mengimajinasikan, membayangkannya memberikan kamu sebuah kucupan. Nah, orang ini merupakan mungkin pemuja rahasia kamu yang sudah berada di lingkungan pekerjaan yang sama. Seseorang yang mungkin pernah membantu kamu. Orangnya sosoknya orang tua, teman-teman. Sepantaran ataupun lebih tua. Nah, di sini kamu ada pesan-pesan yang berbeza dari seseorang yang kamu cintai dan seorang pemuja rahasia kamu. Kamu sebenarnya dikejar ya daripada lawan jenis yang lain, tetapi kamu tidak melayan yang bahagian bawah ini. Kamu berjaya menarik perhatian kedua-dua belah pihak. Bottom of the deck. Orang yang di bawah orang baru ini ya, my heart is always with you. Walaupun dia sedar dia mungkin tidak akan diberikan kesempatan, tidak akan dilayan, tetapi dia tetap menyimpan hatinya untuk kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Saya akan bahagikan 2 inisial ini. 1, orang yang sedang kita bincangkan, orang yang kamu cintai ya, seseorang yang berjaya kamu tarik perhatiannya. 1 lagi adalah orang baru. Okay? Okay, we just play this for fun guys ya. Okay, saya akan letakkan mungkin di atas ini. Di atas ini ada huruf X. Mungkin juga energi mantan ya, mantan gebetan, isteri, suami, orang masa lalu kamu. Seseorang yang sudah kamu kenali. Nah, ini energi di atas. Seseorang yang pergi memutuskan kamu, meninggalkan kamu, tetapi kamu berjaya menarik perhatiannya. Teman-teman, di tema bacaan hari ini juga tidak akan menutup kemungkinan ya. Orang di atas ini merupakan seseorang yang mungkin mencintai kamu dalam diam. Maksudnya orang ini menyangkal perasaannya, menutupi perasaannya kepada kamu. Mungkin dia takut untuk menghampiri kamu ya atas alasan-alasan yang tertentu, maka dia mendiamkan cinta kalian. Tetapi ketika kamu mendiamkan dia, kamu berjaya menarik perhatiannya. Nah, begitu ya. Ini tidak menutup ke arah itu. Inisial yang hadir ya untuk energi yang pertama ini, X X-ray, K Kilo, M Mike, P Papa, O Oscar, N Norway, Q Quebec, B Bravo dan C Charlie.
Teman-teman, siapakah pemuja rahasia kamu? Seseorang yang mungkin hadir dalam lingkungan pekerjaan kamu, seseorang yang pernah membantu kamu, ataupun seseorang yang kamu agak kurang rapat dengan dia, tetapi dia sudah lama memerhatikan kamu. Mungkin dia berkenalan atau mengenali kamu daripada rakan-rakan kamu. Mungkin dia mencari tahu informasi tentang kamu dari orang-orang yang dekat dengan kamu. Nah, seperti itu. Apakah dia hadir sebahagian daripada jiran, tetangga kamu? I don't know, you guys. Orang yang sudah cukup lama memerhatikan kamu. Tiba-tiba saya tergerak untuk menarik satu lagi initial. Nah, di sini teman-teman, ada huruf G golf, U uniform, V Victor, A Alpha, T Tango, S Sierra, H Hotel, D Delta, J Juliet. Nah, orang ini merupakan pemuja rahasia kamu, seseorang yang juga turut kamu berjaya menarik perhatiannya ketika kamu cuba memfokuskan ke arah orang ini, orang di atas. Tanpa kamu sedari, kamu berjaya menarik perhatian kedua-dua belah pihak. I don't know, you guys, ini terpulang kepada kamu Kamu ingin buka hati kamu kepada siapa? Nah, baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini yang bertemakan kamu berjaya mencuri perhatiannya banget. Sama ada orang ini ataupun orang yang sudah lama memerhatikan kamu. Saya sangat berharap readingan ini dapat membantu kamu teman-teman Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love, you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys tomorrow. Bye. Take good care.